Orang mula baik biar tahu kan. Ini mana Pak Adin? Pak Adin, Pak Adin. Punya, cuma goyang. Ketemu lagi. Hah? Ketemu lagi sih. Jadi kami sedang di pabrik kebun teh. Oh, jadi kami sedang di pabrik teh. Ya. Kebunnya mau enak. Ya, sampai ini jangan. Oh, di mana? Sehari itu basah. Iya. Keringnya kan jadi berapa? Bayarin, bayarin. Bayarin. Rin. Sama direkturnya, dirutnya. Sekarang udah ada mau lagi. Enggak, karena udah sore. Ada. Ayo Bu Bimba, silakan dicoba. Oh, enak ya. Sama aja sih. Silakan. Yo. Oh.
1, 2. Lagi 1, 2. Pakai topi Pak, ada yang pakai topi. Nah, biar kelihatan ganti gaya. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Iya. Duduk deh. Ya. 1, 2, 3. Ini pintu masuk Curug, air terjun Curug. Bawa ke bawah, Bu. Ya, saya kuat ke bawah. Bawa ke bawah, Bang. Kalau takut saya. Iya. Enggak sampai ke bawah, Pak. Sampai ke bawah. Oh, rame. Oh, rame. Oh, ini air terjunnya. Oh. Kuat, Bu. Ke bawah. Sini untuk video dan foto bisa. Nomorku udah
Foto gini. Oh gitu ya. Iya. Oke, saya coba dulu ya Pak. Foto. Pengapan? Oke. Enggak. Ya, video. Jadi video loh Pak, bingung ini ya. Ini video. Ya, Ini tadi foto, sudah. foto ini apa itu? Nah, itu video foto itu. Itu foto, itu sudah Iya, foto ya? iya. Oke, di atas sudah foto ya. Tapi ini masih jalan videonya Pak. Nggak bisa ngapa-ngapa, nggak bisa WhatsApp, nggak bisa miss call, nggak bisa message. Oh ini sekaligus ya Pak ya? Bukan nggak kebeli tapi hilang. 1, 2, 3. Oke Pak, lagi Pak. 1, 2, 3. Oke. Ya. Agak turun. Lebih banyak apa? Ya, coba dilihat dulu Pak. Soalnya saya ragu agak itu video apa foto ya. Bentar ya. Terjun. Air terjun. Suruh kebun Kepahyang. Bun, ada pelangi hari ini. Ranjak. Pak Prof mana? Ya. Ya, silakan, silakan. Silakan. Ya. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Sangat hati-hati teman-teman. Ah, Tetap semangat Bapak. semangat dulu. Hati-hati Bapak. Ya, ya.